Pangempon Pura Hyang Pancakerti Legian Kelod Kuta Badung ngamargiang upacara ngentek linggih padudusan alit ring pura irika. Upacara kamargiang sasampune Pura Hyang Pancakerti puput kabecikang. Kelian Hyang Pancakerti Ketut Bawa maosang, upacara puniki kamargiang sasampune pura kabecikang, saha sampun kapidabdabin saking bulan April warsa 2013. Meru tumpang tiga sane kawangun nganutin sareng piteket panglingsir wiadin para sulinggih. Salami pamargin pawangunan kantos puput, nelasang prabea 1,7 miliar rupiah, sane mawit saking urunan krama, basar wiadin punia sane siosan. Majeng pamargin upacara nelasang prabea 300 yuta rupiah. Pura Hyang Pancakerti puniki wantah kempon 89 KK, sane mawit saking limang kulawarga, sane wenten ring wewidangan Legian. Niki minakadi wewangunan titiang puniki riantukan sampun kesepakatan ring para semeton titiang sareng sami wenten pamugaran, ngawiwitin titiang pamugaran puniki bulan April 2013, berdasarkan antuk paruman titiang sareng sami, inggih punika, ngamargiang minakadi pula pali pamargi jajaran kemiri puniki sampun merubah nambahan malih siki puniki, inggih punika indik meru tumpang tiga sane kalingga-linggih oleh Ida kawitan titiang Ida Ratu Pasek. Nah, ini kan pamargi punika sumber dana raris. Sumber dana niki berasal dari iuran daripada warga sami, kurang lebih suang-suang punika 8 juta rupiah. Sumber dana yang lain melalui basar, kemudian ada sumbangan-sumbangan dari tokoh-tokoh masyarakat, begitu pula ada sumbang-sumbangan intern dari keluarga kami sebagai Upacara sampun kakawitin saking tanggal 15 Februari malarapan antuk upacara mapiuning. Tanggal 26 Maret kamargiang upacara macaru manca rupa, nektegang beras, kalanturang antuk ngingsah ring tanggal 1 April, saha nunas pakuluh kamargiang ring tanggal 3 April warsa 2018. Masuci ka segara kamargiang ring tanggal 4 April, antuk pucak karya kamargiang ring rahina Sukra, tanggal 6 April warsa 2018. Pamargin upacara kapuput antuk Ida Pandita Empu Putra saking Kayumas, Ida Pandita Empu Jaya Wijaya Nanda, miwah Ida Resi Agung saking Griya Pamecutan Legian. Ring pucak pamargin karya kapuput Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda, miwah Ida Pedanda Ngurah saking Griya Teteh Kesiman. Ini tetujuan titiang ngingkupin minakadi para semeton titiang ring Hyang Pancakerti puniki antuk baktin titiang ring leluhur titiang, bilih-bilih ring kawitan sane sampun malingga-malinggih riki, kawitan Pasek sane malingga-malinggih ring Meru Tumpang Tiga puniki, Ida setata ngicen titiang sinar suci sinar galang, majeng ring para semeton titiang, majeng ring para kualen titiang sareng sami driki, mangdane pamargin titiang paras-paros subayontaka. Ring pamargin karya taler kadagingan antuk Dharma Wacana saking Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda miwah Bupati Badung I Nyoman Giri Prasta, sane taler pinaka Ketua Pasemetonan Pasek Sanak Sapta Resi Kabupaten Badung.